Iti na ibaggadamag. Ti programa nga mangiwarwaragawag. Iti mensahe ti panangisalakan. Panakalaing ken kapya. Dinggen, awaten, ken patsyen. Iti na ibaggadamag. Praise the Lord. Madaydayaw ti Apo. Adtoy manen iti programa ang napauluan na Imbag Adamag Ilocano Edition. Iti daytoy nga istasyon, Life Radio Santiago. Ket adtoy dinumteng manen iti oras, tano iti kasta, ket maipadanon manen kada tayo, iti sasaon ti Apo, babaen iti nasantuan a kasuratan. Katsakbay ti amin, entay pay agkararag. Managayat, adyos mi, agyamang kami iti daytoy nga rabii. Agsipod ta dinumteng manen ti oras, nga engkam, adalan dagiti sasaom. Tulungam Apo, nga maipaay daytoy, apakinabang iti espiritual nga aspeto mi. Kat agbalin mo't daytoy Apo nga bendisyon, iti adda nga biag mi diti rabaw ti daga. Tulungam Apo, nga mangipaay daytoy, iti pamati mi, tano iti kasta, lakamon mi, iti pagayatam, nga maisalakan iti kararwami. Kadagiti amin nga dumdumngeg ita, iti pamilya, iti adinuman nga lugar nga ayanda. O Diyos, ipaay mo iti pamindisyon, iti tumunggal pamilya. Ipaay mo Apo, iti panakalaing, dagiti masakit da. Ipaay mo met Apo, iti pamindisyon, para iti espiritual nga aspeto, iti tumunggal maysa. Agyamang kami, para buram mo tinumong nga adipen mo, tano agbalin nga instrumento iti daytoy nga programa, ket o Dios, sika akanayon, iti mang aramat ken agsarita, tano iti kasta, o Dios, ket maipayso, iti pagayatam. Agyamang kami, bendisyonam daytoy nga oras, itinagan ni Kristo Jesus. Amen. Agyaman tayo ken ni Apo Dios, manen iti daytoy nga oras, agsipod ta dinumteng manen daytoy nga programa. Nga inpaay ti Apo, tano iti kasta ket dumanon kada tayo, iti damag maipapan ken Kristo. Ket sakbay ti amin ket kayat ko pay nga kablaawan. Dagiti amin nga dumdumngeg ita, nang nangruna, kadagiti kakadwak, a barangay official, iti disimungal nagtipunan kirino nga idadaulwan ni Apo Kapitan, punong barangay Marites Bileng. Ni Apo Lolita Balaswit adumdumngeg ita. Kastamet ni Matthew Tagin, ni Apo Alipio Serapin Crisostomo Basco, kastamet ni Alexander Maranis, ken kastamet ni Secretary Luz Cacamo, ken ni Treasurer Minyo Daligse. Madaydayaw ti Apo. Ket iti daytoy nga kanito, entay nga rod adalan iti saon ti Apo. Amasarakan tayo ijay Juan 3:16. Ket kastoy ti mabasa tayo. Gapu takasta unay ti panagayat iti Dios iti lubong. Inted na ti naidumduma nga anak na. Tapno saan amapukaw ti siya sinuman amamati kenkwana, no diket maadaan iti biag nga agnanayon. Madaydayaw ti Apo. Entay adalan, iti topiko, ti ayat nga awan kaaspeng na. Ti ayat nga awan kaaspeng na gagayem ken kakabsat. Ket ti ayat ti Dios nga inpaay na iti bugbugtong nga anak na. Tano iti kasta ket isu ti mangsubbot kadagiti amin a managbasol.
Ta isumot dayta iti bukod na agalad. Nga ti Dios ket managayat a Dios. Anya dagiti ayat ti Dios nga awan kaaspeng na. Umuna, ti ayat nga awan kondisyones na, kayat na asawan, saan na nga asapulen, iti anyaman nga supapak wenno katukad, daytoy nga ayat. Dayta iti kaipapanan, iti regalon ti Dios. Iti regalon ti Dios awan sabali, ngano di ni Apo tayo nga Hesukristo. Nga agtaod, iti kastalaunay nga karirikna nga ayat ti Dios. Madaydayaw ti Apo. Kasta ti kunana dito'y Juan 3:16. Gaputa kastaunay ti panagayat iti Dios iti lubong. Inted na iti naidumduma nga anak na, tapno saan a mapukaw ti siya sinuman a mamati, kenkwana, no diket maaddaan iti biyag nga agnanayon. Madaydayaw ti Apo. Ayat daytoy nga awan maidumduma, awan iti maisalsalumina, nakurapay ka man, anyaman iti kasasaad mo iti biyag, nabaknang ka man, ay ayaten na ka iti Diyos. Pada-pada nga ay ayaten na tayo ti Apo. Kasta ti masarakan kan mabasa tayo, ijay Galacia 3:28. Awan ti Hudyo, wenno Grego, tagabo, wenno nawaya, lalaki, wenno babae, tamay maysa kayo amin ken Kristo Jesus. Madaydayaw ti Apo. Maikadwa nga ayat ti Dios nga awan kaaspeng na. Ti ayat ti Dios babaen ken ni Kristo Jesus amang subot kadagiti amin nga managbasol. Kayat na asauen ti amin at tao. Agsipod ta managbasol ket ngarod. Kastoy ti mabasa ken masarakan tayo ijay Roma 8:29. Gapu tadagiti isigod nga amuna, dinutukan na met ida, ang maiyaspeng itilangal ti anak na. Tapno agbalin isuna nga inauna, kadagiti adu nga agkakabsat. Madaydayaw ti Apo. Kastamet kakabsat, nga malakam tayon dagiti parabor ti Dios, babaen ken ni Kristo Jesus. Ti parabor iti pannakaisalakan, babaen iti pamati ken Kristo. Kasta iti masarakan, ken mabasa tayo iti umuna nga Timoteo 1:14. Ngem ti parabor ti Apo tayo, agluplupyas, anabuyugan iti pamati ken ayat, nga adda ken ni Kristo Jesus. Kastalaunay iti panagayat ti Dios nga agluplupyas iti ayat na. Ket anya daytoy nga ayat nga adda ken Kristo Jesus ijay Efeso 2:8 agengga iti 10. Kastoy ti mabasa tayo. Tababaen iti parabor ket maisalakan kayo. Babaen iti pamati ken saan ang nagapo daytoy kada tayo. Sagot ti Dios daytoy. Parabor daytoy apan nakaisalakan, babaen iti pamati ken Apo tayo nga Hesukristo. Kayat na nga sauen, nga ti tao ket mabalin gayam nga saan nga madusa, babaen iti ayat ti Dios nga adda ken Kristo Jesus. Madaydayaw ti Apo. Kastamet ti kari nga biag nga agnanayon. Ang masarakan tayo kan mabasa tayo iti Roma 6:22 agenggat 23. Ngem ita tanawaya-wayaan kayon, manipod iti basol, ken nagbalin kayo atagabo ti Dios, adda kada kayo ti bungayo para iti pannakapasanto, agnanayon abiyag,
ti pagbanagan na. Tapatay ti bayad ti basol, ngem ti awan bayad na asagot ti Dios ket agnanayon a biag ken Kristo Jesus nga apo tayo. Madaydayaw ti Apo. Maikatlo, nga ayat ti Dios nga awan kaasping na. Ket ti ayat nga agtultuloy nga ayat ti Dios nga ikaskasaban dagiti apostol nga immununa. Nga agengga ita ket ikaskasaban ti Dios iti inbaon na iti gibos ti kamaudyanan nga aldaw ti good man of the house. Madaydayaw ti Apo. Akas makita kung mabasa tayo, ito'y Efeso 3:19. Kastoy met ti antay mabasa. Ikararag ko ang maamuan nyo kuma, ti kinaindaklan ti ayat ni Kristo. Alumabes iti panakaammo, aramiden nyo kuma daytoy, tapno mapno kayo kuma, iti amin apakabuklan iti Dios. Madaydayaw ti Apo. Kunan iti nasantuan a kasuratan, amasapol amaamuan tayo daytoy, nga ayat ti Dios. Ket kunan na pay ije Efeso 5:2. Ken agbiag tayo iti ayat. Kas inay ayat na tayo met ni Kristo, ken inted na ti bagina para kada tayo. May sa isuna adaton ken sagot, nga agbalin a makaayayo, nga ayamuom iti Dios. Madaydayaw ti Apo. Sumaruno iti kunana iti nasantuan a kasuratan, ket agbiag tayo kuma iti ayat. Manipod kadagitoy asasaon ti Dios, ket agbalin kuma daytoy, nga wagas iti panagbiag tayo, nga entay sagsagrapen dagitoy awan kaasping na nga panagayat ti Dios, ket dumteng iti biag tayo, dumteng iti pamilya tayo, kalpasan iti panangibibiyag tayo, iti dayta nga ayat. Kunan met iti nasantuan a kasuratan, ije maikadwa nga Korinto 2:8. Isu aguyuguyen kayo, apasingkedan nyo, iti sangwanan dagiti tattao, ti ayat yo kenkwana. Masapol nga entay pasingkedan, ti ayat tayo iti Dios. Entay patibkeren, tamo tayo, nga ado dagiti banag, nga mabalin nga mga pagsina kada tayo, iti ayat ti Dios. Ngem tulungan na tayo ti Apo, nga entay pasingkedan. Agsipod ti ayat ti Dios, awan kaasping na kada tayo. Madaydayaw ti Apo. Ti ayat ti Dios nga awan kaasping na. Tikunan iti nasantuan a kasuratan. Ti ayat nga awan iti kondisyones na. Maikadwa. Ti ayat ti Dios babaen ken ni Kristo Jesus aman nubot kadagiti amin aman nagbasol. Maikatlo, ti agtultuloy nga ayat ti Dios nga isursuro ken ikaskasaban dagiti inbaon ti Dios. Iti daytoy nga tiempo, apostol, the good man of the house. Madaydayaw ti Apo. Kabsat ken gayem, ayan mo man ita, anyaman iti dalan nga pagpagnaam, anyaman iti kasasaad mo iti biag, adda ka man iti ladingit, adda ka man iti anya nga kasasaad ita, laglagipem, ay ayaten na tayo ti Dios. Kayat ti Dios nga saan tayo nga maisagmak. Kayat ti Dios nga saan tayo nga mapukaw. No diket kayat ti Dios nga awaten ken lakamen tayo. Iti ayat, iti parabor, apan nakaipsalakan iti kararwa tayo.
Kabsat, awatem ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Itapusom, birukem, iti saon ti Apo. Kadagiti inbaon na. Ket ti Dios sigurado, ipaay na kang ka, iti pamindisyon, iti biyag mo. Madaydayaw ti Apo, intay agkararag. Amami nga nasantuan, agyamang kami, itinalpas manen nga programa. Ket o Diyos, agyamang kami kadagiti sasaom, nga naiyebkas ken nabasa ita nga rabii. O Apo, tulungam o Diyos, nga agbalin daytoy nga parabor kadagiti amin nga nang dengeg. Ket o Diyos, iawat mo taimam, taipaay mo kadakwada, o Diyos iti panang kapaimbag kadagiti amin nga masakit. Kastamet nga ipaay mo o Diyos iti solusyon iti amin nga problema da. Ket Apo, bendisyonam ti adda nga kabibiyag da ita. Anyaman iti pagdaldalanan da iti daytoy nga biyag. Ket o Diyos, sikati mang parabor. Kastamet daytoy nga programa bendisyonam. Tadlumawa pay, ken umadupay dagiti agdengeg. Tano iti kasta ket adupay dagiti mabendisyonan a biag. Kastamot daytoy nga istasyon. O Apo, sika iti mang bendisyon. Tano iti kasta ket rumang aypay daytoy nga istasyon. Manipod kadagiti mangiman manihar. Sika Apo iti mang parabor kadakwada. Ket agyamang kami iti daytoy nga programa. Itinagan ni Kristo Jesus. Amen. Praise the Lord. Agyaman tayo kan Apo, iti daytoy manen nga kadito. Naggibos daytoy nga programa, iti daytoy nga oras. Ket tinumo, siyak ti kabsatyo kan Apo, Brother Walter Kilyagen, amang ibagbaga kan pumakpakada kada kayo, mangibatbati, iti naimbag kan naparabor, nga rabiit kada tayo amin. Naimbag nga rabii. Gagayem ken kakabsat, no addaan kayo ti saludsod, dawat nga kararag, wenno pray request, ayaten mi nga matulungan kayo, babaen ti panagkararag. I-text mo na itawag yun laing, iti numero nga 0917-327-1962, wenno 0918-389-4144. Naragsak kami nga da kayo ket mapagserbian.